Kayat ko kabsat nga kablaawang kayo iti happy day. At gamin digiti kakabsat nga adday ije balasiw ti tao. Ket intun no agbuya tayo, aginadal tayo akas itatang. Saan nga rabii iti paset ti aldaw nga pagbuyaan da. Ket adda dayjay nangigrit kanya, iti grit ko kanyam ken amin ngagbuybuya ket nimbag arabiim kabsat. Iti insungbat dayto nga kabsat ket, good morning, pastor. Good afternoon, pastor. Kunabya da duma. So nga balbaliwa kabsat iti pananggrit ko kada kayo iti tunggal program tayo kabsat. Happy day. May isang aldaw. Iti Pilipinas, rabii. Mabalin nga ditayan mo, malam. Diti Pilipinas, mabalin nga malam. Sa balimit nga oras iti aldaw, ditayan mo kabsat. Numampay kasta. Ni Apo Diyos ket nagimbag, ni Apo Diyos ket naparabol. Ni Apo Diyos ket mapagtalkan. Tadigiti amin nga inadadal tayo kabsat. Personally, pinatibker na, pinatgiag na, dayjay apanagpamatik kenkwana kabsat. Tanamon tayo kada ito inadadal tayo. Kada ito'y nga quarterly tayo kabsat. Nga ni Apo Diyos ket madama nga adda itararamidin na ijalangit. Anya dayjay? Dayjay judgment. Ket into numalpasan di panangukom na. Umay tunti anak na ket umay naalaen digiti amin amay salakan. Tikararag ko ken tikararag tay amin ket adda tay tukuma. Kadigidjay nga kablaawan iti ama. Mapagtalkan nga adipan, sumrek ka iti pagarian, nga naisagana nga agpaay ken ka. Dayta iti panggep kakabsat, iti daytoy nga quarterly nga inaadadalan tayo. Katadata yun kakabsat iti lesson number 8. Ti title na, The Sabbath and the End. Makita tayo di leksyon tayo kakabsat. Dayjay kinapateg. Iti panagsalimet-met iti aldaw a panaginana. Ngem sakbay nga agpatuloy tayo ket kayat ko kakabsat nga agkararag tayo. Maminsan pa'y ama, itedmi iti panagdayaw, panagyaman, ken ka. Dayawen da ka o Diyos ta sikay iti na marswa ka digiti amin nga adda. Dayawen da ka ama, agsipod ta agtultuloy nga digiti kasapulan digiti amin a pinarswam ket itited mo. Ket agyaman kami ama. Tanairaman kami kadayjay nga dakkel a panggep mo. Iti pan nakaisalakan ket maisubli kada kami. Dayjay namulitan, dayjay napukaw, nga ladawan mo, nga inted mo, iti tao, iti pinarswam. O Diyos, iti Santong Espiritu kadi, iti ited mo. Tapno iti panagadalmi, kada iti saom itatan. Agbalin o Diyos, nga isumanen iti giya, silaw, iti panagnami, iti naldaw-aldaw. Agyaman kami, itinagan na po may Jesus. Amen. Ken amen. Lesson number 8. The Sabbath and the End. Iti paset nga mayulo kabsat ket masarakan ijay Efeso 3 versikulo 9. Na isurat ket basaen tayo. Ken ti panangilawlawag
kadagiti amin at tao no anya iti urnos iti palimed. Ananipod ididamo na ilemeng iti Diyos namarswa kadagiti amin abambanag. Kitaan tayo kakabsat nga daytoy inadadal tayo. Have you not noticed nga iti sentro, iti inadadal tayo kabsat, ket adda iti tinga iti libro, iti Apokalipsis, in the book of Revelation. It is in chapter 14. Dagiti the mga references from Revelation, ket naalala ang kabsat, nga mangitudo, mangnayon, kadayjay nga adalin tayo iti Revelation 14. Ket nakita tayo nga adda dayjay dakkel a panagbinosor, the great controversy, nga isu kakabsat iti nagrugi iti langit. Ket agtultuloy ditoy daga itata. The great controversy will go on. Ingga na kakabsat nga malpas iti panagyantay iti rabaw ti daga. Ingga na nga dayjay sentensya ni Satanas ken dagiti nga namati ken simurot ken kuana. Ket maited isu dayjay patay iti agdanayon. Ngem ammo tayo nga iti inadal tayo kakabsat nga ni Apo Jesus ket nangabaken Jesus is the winner. Ket sino man nga mamati, nga umawat ken kuana babaen iti pamati, ket isunan dayjay na ibilang nga anak iti Diyos, Juan 1 versikulo 12. Ket ited ni Apo Jesus dayjay panagbalegi na manipod iti langit. Tapno iti kabusor. Sino kabusor tayo? Ti dragon, ti kadaanan nga ulag ni Satanas, ken dagiti buyot na itatan, ket saan na nga abaken dayjay anak iti Diyos. Tanaamuan tayo kabsat nga inbawing, I'm using always that term, inbawing ni Satanas dayjay pungtot na kadaytoy a babayi, idi nga saan na nga amaabak ni Apo Jesus. Namuan tayo met nga daytoy nga babae, iti kababalin na, ket agbuteng dayawon na ni Apo Diyos, ket salimet-metan na dagiti bilbilin na. Adda kakabsat iti kayat ko nga basaen. As part of our introduction, manipod ito'y quarterly tayo. Within the Decalogue, the Sabbath commandment stands as its seal in that it identifies who God is. Iji uneg iti sangapulo nga bilin. Dayjay mikapat a bilin nga isu dayjay bilin alaglagipon tayo ti aldaw a panaginana. Isu kakabsat iti silyo, iti sentro, iti sangapulo a bilin na apay. Kuna nakabsat ni Angel Manuel Rodriguez nga nangisurat kada ito nga libro, idjay mikapat abilin, masarakan dayjay nga namarswa. We can find the Creator. Ibaga na dayjay teritoryo ng kabsat. Anya teritoryo dayjay namarswa. The universe. Ibaga na may dayjay kalintigan na. He has the right to rule. Taapay, isungarod iti namarswa. Denggan nyo, in order for the dragon to succeed, he somehow set aside this memorial. Anya inaramid ti kabusol. No, idi naman alawas iti inadal tayo ket iti creation.
Kit nang ipata, der iti kabusor iti maysa nga sursuro. Anya day nga sursuro, it is about evolution. Kadaytoy manen kakabsat, sangapulo nga bilbilin, kit iti sentro na day mikapat, nga isu day ayan iti silyo ni Apo Diyos, nga aldaw a panaginana. Iti kabusor nang ipata dermanen iti sabali nga aldaw a panaginana. Nuni Apo Diyos ket pinili na iti maysa nga aldaw ni Satanas nang pata dermet iti sabali nga aldaw. You see the picture of the great controversy? Again, this is about loyalty. This is about worship. Agpatuloy tayo kakabsat. Tanong kitaan tayo. Ijay kinaimportanti na. Mano iti bilin? Sangapulo. Mano iti masapol nga tungpalan? Nuni Apo Jesus iti nangibaga. Iti ko na nakat, amin. Amin. Ngem iti kayat ko kabsat nga kitain tayo. Dadyain surat ni Santiago, Kapitulo 2, versikulo 10. Na isurat, ket basaan tayo. Tati siya sino man amang tungpalto iti amin alintay. Ket makasalungasing to uray may maysa. Agbanag to, apakabasulan na. Amin. 10. Tikunana ni Apo Diyos, baen kini Santiago. 10. Nutong palem iti siyam. Look at my fingers. Nutong palem iti siyam. Ngem agsalungasing ka iti maysa. Iti kunana ni Apo Diyos, banag nga nagsalungasing ka iti amin. Anya nga rod iti naramid manen iti kabusor kakabsat. Tano dayta iti ibagam kadag iti kakabsat amang isuro nga awanen dayta mikapat abilin. Iti inaramid di kabusor adamanen sa balik. Dikit di iti inaramid nan ket inikanan nga mamaminsan iti lintag. Ulitin, ti kabusor, agsipod ta saan na akayat nga salimet-metan iti may kapito nga aldaw. Wenno han na akayat atong palen de may kapat abilin. Tapno ma-excuse iti kunana. Isurunan nga awanen iti lintag. As simple as that. Ket no awanen iti lintag, anya pa'y nga rudngay iti salimatam. Uray anyang kadagidya sa nga pulo nga bilbilin. He is giving an excuse. Ti kabusor kakabsat. Ngem nalawag iti kunana ni Apo Diyos. Ngano agtungpal kamatlaeng kadagiti bilbilin, tungpalem amin dagiti sangapulo abilin. I'll give an illustration. Adda iti may nga baryo nga iti barangay captain maysa nga manursuro iti maysa nga relihiyon. Ket idi nga nangabak daytoy nga ibantay nga pastor. Daytoy nga pastor nga isun iti kapitan. Inayban nakakabsat iti konseho na ket kunana. Tapno nasisya at iti pataray tayo iti baryo tayo. Iti tunggal malam iti Domingo. Masapul nga digiti amin nga kabaryuan tayo umayda dito'y tinensya.
ket adda iti panagadal iti sao na Apo Diyos. A very good purpose. Inaramid na. Iti maysa nga malam ti mother di kapitan, nga isu iti maysa nga pastor. Ket inlawlawag na, kakabsat ko, awanen iti lintag. Idi nga agawi din digiti kabaryuan na. Adda kakabsat iti limang agtutubo. Iji dalanda, malabsanda, dayjay taltalon ni kapitan, nga ijay iti ayan iti balay, dagiti kalding ni kapitan. Kuna iti maysa kadagiti lima, anya nga ta, numangala tayo iti maysa nga kalding ni kapitan. Dayjay tinaramid da. Nasilag iti bulan dayjay nga rabi, adda dayjay igid iti waig. Mayat iti pulutan da. Nagsisina da kalpasan kadayjay nga inaramid da. Tibigat ni kapitan na panagiwayway. Siyempre bilangan na dayjay kalding na. Nakita na nga dayjay urbon nga isu ti sagsagana na. Nga partyen na nga agpaay iti birthday ni junior nga anak na. Awanan, inayaban na dayjay chief iti tanod. Awampay kakabsat iti agmalam nalpasan ti investigasyon. Naalada digjay limang agtutubo. Inayaban manen ni kapitan dagiti amin Abu Mario. Ijay nangaramid na met iti paglintigan akas dayjay lintag idi nga ikanda kakabsat iti karatula digjay lima nga agtutubo. Na isurat ijay karatula, bunana, di da kami tultuladan agtatakaw iti kalding. Di ka nakababain. Idin nga, itid ni kapitan dayjay nga sentensya, ket idin nga ikabildan dayjay nga karatula ket ipasyar da digitoy nga agtutubo kadagiti amin nga kalkalsada iti baryo nga kadwaan dayjay tanod nga dapay ti loudspeaker na. Kuna dayjay leader dagiti lima nga agtutubo. Kapitan, di la mabalin iti agsaludsod. Anya iti linteg nga nagbasulan ni. Anya iti linteg nga nasalungasing mi. Di ket aya, kuna na dayto yung agtutubo, idi rabii adda kami met ditoy. Ket iti inbagam, awanen iti linteg. Kapitan ibagam nga rod, no anya iti nasalungasing mi. This is the danger ni ibaga ti maysa nga manursuro, ibaga ni kabusor nga awanen iti lintag. Apay nga ibaga na nga awanen iti lintag. When ta saan na nga mabalin nga ikaten iti anyaman alintag iti sangapulo nga bilbilin. Ket nang nangruna dayjay may kapat the seal of the 10 Commandments nga isu iti dayjay ibaga ni Apo Diyos. Laglagipon tayo kakabsat. Nga daytoy aldaw apanaginana. Ket paset iti dayjay umuna alawas. Manong aldaw ti maysa nga alawas? 7. The Sabbath is a part, an integral part of the first week, the week of creation. Basahin tayo kabsat iti Genesis 2, 1 ingana iti 3. Ket nalpasen dagiti langit ken ti daga. Ken amin nga ornos na. Ket iti may kapitong aldaw, ti Diyos linipas na iti gapuanan nga inaramid na.
ket naginanay iti maikapito nga aldaw. Kadagiti isu amin agapuanan na, nga inaramid na, ket binindisyonan iti Diyos ti aldaw a maikapito, ket sinangtifikar na, agsipod taken kuana, iti naginanan na, kadagiti amin agapuanan na, at ti Diyos pinarsuana, ken inaramid na. Here is a day. Here is the day. Laglagi po nyo di article nga the. Here is the day. Nga ni Apo Diyos pinili na. Anyang aldaw, iti maikapito nga aldaw. The seventh day. Anyan nga nagpintas kakabsa. I thank God for leading the pioneers of the church. Idi nga inunted da itinagan iti iglesia nga pakikamkamanga ken pakikamkamanga. What is the name of your church? The Seventh-day Adventist Church. Kitagyaman tayo kakabsat taday tuy nga weekend. We are celebrating the 160 years nga addan ni Apo Diyos nga mangidaldalan kadaytoy nga remnant church na with the hashtag chosen for mission. Chosen for mission. No apay nga agyaman nakakabsat. Tadagamin iti kapadasak, sana met kakabsat nga nagdirdiretso nga nag-eskwela, iti eskwelaan tayo. I had chances of going to college. Umuno na, I went to college at West Negros University in Bacolod City because I wanted to be an engineer. But God had other plans for me. Idinagapuak iti Mountain View College kabsat, saan ko nga nakamakam iti enrollment iti PUC, iti baisa iti. Tapno saan nga masayang dahil may isang semester, I went to a local college iti Aguo, La Union. Isu dahil iti Congress College. Iti may isang subject me, I still remember the name of my teacher, Mrs. Tabernero. Itinaramid da dyan nga maestrami, kahit ayaban na, digiti amin nga estudyante nga, naka-enroll iti klase na. And then the student will introduce himself or herself. So nangag ko kakabsat, digiti nga introduction. Siyak ni Kastoy, may saak nga member iti Kastoy nga church. Idi nakadanunan iti batang ko. I stood and then I started. I am Elias R. Rafanan. And I am a member of the Seventh-day Adventist Church. Kunana ni Mrs. Tabernero, Mr. Rafanan, will you please explain the meaning of the name of your church? In baga, all of us are Adventists. Tamamin tayo kat agur-uray kada dyan may kadwa nga panagparang ni Apo Jesus. The only difference is, da kayo kakabsat, you are keeping the first day of the week. Ngem siya, kandagiti kakabsat yung Seventh-day Adventist, we are keeping the seventh day of the week because we are obeying the Ten Commandments of God. Gayam, dayjay nga inbaga kakabsat. Kat pinampanunot daytoy nga professor iti college. She is a very devout Roman Catholic.
So that Sunday, napan ijay simbaan ijay Rosario La Union. And then that Monday, he had the news to share and she shared it in the class. Idin nga grugi kat kuna na, wait class, I have a news for you. Kuna na. Anya di news ngayon baga ni Mrs. Tabernero. Yesterday I went to church. And yesterday I went to the priests. And I asked the priest, what is the real Sabbath that the Bible commands? And the priest told me, it is the seventh day, Saturday, Sabado. I was still kalkalpas kun sa iti teenager sa ide, but manipod ijay kakabsat. My experience was strengthened nga dayjay nga pamatik gapu iti sao ni Apo Diyos kapudno. Ta mismo nga padi iti nangibaga ken ni Mrs. Tabernero nga isu iti pudno. Laglagipon tayo adda iti talong inaramid ni Apo Diyos. Naginana, iti may kapitong aldaw. Binindisyonan na, dahil may kapitong aldaw. Ket sinangtifikar na, dahil may kapitong aldaw. Sanctification is to set aside something for a holy purpose. When a thing, a day, or a place is sanctified, managanan dayjay ang nasantuan. Laglagipin nyo kakapsat, dayjay kapadasan ni Moses. Idag subli, ijay ayan dayjay basit, akayo nga pagin inananay, idag pa pastor, ijay litang. Nakita na nga dayjay nga kayo, kat sumsunggan, it was a burning bush. That ordinary tree, that ordinary place became sacred. Takunan ni Apo Diyos, Moses, ikatem ta sapatos mo, tati ayan mo ke nasantuan. What made the place holy? God separated it. God sanctified it. Kadagiti pito nga aldaw, ni Apo Diyos pinili na dayjay ikapito ket idi nga insina na for a holy purpose. Daytoy ang makapito nga aldaw, nagbalin nga naisang sangayan. Daytoy kakabsat, dayjay inbagana ni Rodriguez, diyan basak itatay, which is the seal, the sentro, iti sangapulo nga bilin. Basahin tayo man, dahil may kapat abilin kakabsat. Exodus 20, 8 ingana iti 11. And we will see the exclusiveness daytoy nga may kapat abilin. Laglagipan daw pa naginana, tapno sanctificarem. Kadagiti inem nga aldaw, agtrabaho kanto, ket aramidem amin nga aramid mo. Ngem iti na ikapitong aldaw. Isu iti maysa nga panaginana ken ni Jehova a Dios mo. Ta iti dayta nga aldaw, di kag trabaho iti orean niya. Sika, wenno ti anak mo a lalaki, wenno ti anak mo a babae, wenno ti adipen mo a lalaki, wenno ti adipen mo a babae, wenno dagiti an animal mo, wenno dagiti ganganet, nga adda iti uneg dagiti ruangan mo. Ta kadagiti inam nga aldaw ni Jehova inaramid na iti langit ken ti daga. Ti taaw ken dagiti amin nga adda kadakwada. Ket naginana iti may kapito nga aldaw. Isu iti gapuanan ni Jehova. Abinindisyonan na italdaw apanaginana.
ket sinantifikar na. Ni Apo Diyos, inkabil na, ije versikulo 11, dayjay nga naisurat, ije Genesis 1, 2, 3. Dayjay inaramid ni Apo Isos, iti may kapitong aldaw, ijay creation, insurat na, ijay may kapat abilin. Makita ko sa tikin na importante na. Kitain tayo kakabsat. Nga, daytoy ket importante lawanan. Ngam si kakanti siya, no, sa lutsuden da. And let us be very practical on this. The DG article, remember da. Ngayon baga ko man ni Apo Diyos, remember A. Kapsat ko, adda iti, dayjay man right mo, kalintigam nga mangpili, manipod umuna, ingana may kapito, no anyang aldaw ti kaya mo nga paginanaan. Ngemno ni Apo Diyos, ket inbagana lagarod. Remember da. That article da points to a particular into duna iti na isang sangayan nga aldaw. Di aldaw ang may kapito. Handa ka ding alas saludsudin kanyang. Kang kanayin da nga saludsudin kanyang. Sigurado ka, pastor. Sigurado ka, kabsat. Nga dahil aldaw ang may kapito ke iso iti Sabado. Basahin tayo, kakabsat. Iti Lucas 23, versikulo 50, ingana 24, versikulo 5. We will read it verse by verse. Ket adtoy iti maysa nga tao managanan Jose, konsehero lalaki animbag kinalinteg. Isu di na inanamungan, itinanamungan da nga aramiden. Taga Arimatia, ili dagiti Hudyo, iso agpakpadaan, met iti pagarian iti Diyos. Ket napan ken ni Pilato, ket dinawat na iti bagi ni Jesus. Ket ingkabil na iti minuyong binungon na iti maysa nga ules, ket ingkabil na iti maysa atanam abato a kinungkungan. Isu nga awan pay iti na itanem. Denggen nyo kabsat, dagiti sumarunong nga verses. Ket aldaw iti panagsagsagana, ngan nga ni aglawag iti aldaw a panaginana. Ket dagiti babae na ikuyog kenkwana nagapo sa di Galilea. Simurot damet nakita da iti tanem, ket no kasano iti panakaikabil iti bagina. Ket nagawid da, ket nagsagana da iti bangbanglo, ken sapsapo, ket naginanada iti aldaw a panaginana, kas iti bilin. Ket iti umunang aldaw iti lawas, ag iti nasapa unay, napanda iti tanem, nga inkuyog da, dagiti bangbanglo nga insagana da. Ket nasarakan da ati bato na ligsay iti tanem. Ket naaramid nga idi, addada sila, gapo itoy. Adtoy nagsardeng iti dinada iti dua alalaki, nagkawas iti nakapuraw. Ket gapo iti buteng da, indumog da dagiti rupropa da iti daga. Ket kinunada ket dagiti lalaki kadakwada. Apay asapulin nyo kadagiti natay ti sibibiyag. The whole Christian world celebrates the Holy Week. Kalkalpas kabsat, datay pela ti bulo yung timayo, kalkalikod tay pelaeng, di simana.
Anya na pasamak iti simana. Ito'y kagabsat in surat ni Lucas, adda iti talo nga ninaganan na nga aldaw. Umuna, aldaw a panagsagsagana. Mikadwa, aldaw a panaginana. Mikatlo, umuna nga aldaw iti lawas. Amuan tayo kakabsat. In the Bible account, dagiti nagnagan iti aldaw iti lawas, itinaganda isu iti bilangda. The names of the days of the week are the numbers that they have. Ngem adda iti dua nga aldaw, nga adda itinagan na. Umuna, aldaw a panagsagsagana. Mekanem nga aldaw tilawas. Deje may kapito nga aldaw, aldaw a panaginana. The Sabbath day. Kita kan take kapsat. Manong aldaw? 7. Okay? Umuna, mikadwa, mikatlo, mikapat, mikalima. Intuno agbilang ka nga makadanon kan ijay mikanem tinaganan aldaw a panagsagsagana. Makadanon ka dyan mikapito, aldaw a panaginana. Agsubli kan tumanan, umunang aldaw. Tinagbaitan, dahil umunang aldaw, kan dyan mikanem nga aldaw, isu dyan aldaw nga may kapito, nga itinagan na aldaw a panaginana. Now let's go. No anya iti prubaran daytoy nga insurat ni Lucas. Anya iti napasamak ije may kanem nga aldaw. Aldaw a panagsagsagana. Ni Apo Jesus inlansada ije cross. Ni Apo Jesus natay iti dayjay nga may kanem nga aldaw. Aldaw a panagsagsagana. Idinawat ni Jose dayjay bangkay ni Apo Jesus inkabil na ijay tanem. Dagajay nga babae nga kaduwa ni Jose nakita da dayjay pan nakaidulin dayjay bangkay ni Apo Jesus. Ket naisurat, ket nagawid da, ket naginanada iti aldaw a panaginana, kas iti bilin. That is very important. Naginanada iti aldaw a panaginana, kas iti bilin. Anya nga bilin? May kapatabilin. Idi nga malpasen dayjay may kapito nga aldaw. Anya nagana? The Sabbath day, aldaw a panaginana. Iti inboga ni Lucas, dagitoy nga babae nagsublida iti tadem, iti nasapalaunay, iti umuna nga aldaw iti lawas. Anya tinakita da, dayjay bato kakabsat, ket nailigsay, idi kitain dayjay unag, awanen dayjay bangkay ni Apo Jesus. Adda iti anghel, iti abay da, nga nagkuna, apay, asapulin nyo dagiti natay, iti ayan tisipid. Sapulin nyo kadagiti natay, tisibibiyag. Now, let's name it. No, iti may kanem nga aldaw, tinagan na ke Viernes. Anyang aldaw ti sumaruno? Sabado. Anya ti umuna nga aldaw iti lawas tinagan na Domingo. Now, kabsat ko, this will strengthen your faith. Saan kadi nga silsilibraran iti Christian word, the Holy Friday, nga isu tinakatay na Apo Jesus, when? Saan kadi nga silsilibraran iti Christian word, nga ije may kapito nga aldaw, we call it Black Saturday, adda ni Apo Jesus ijatan when? Saan kadi nga silsilibraran ti Christian word nga ije umunang aldaw,
Anya nagan na itata, Domingo. Kung natin nga Ilocano, Domingo Sabat. Ni Apo Jesus ket nagungar. When? The point is this. Iti adalin tayo kakabsat ket the Sabbath and the end. Taapay, daytoy nga sursuro ni Apo Diyos maipanggep iti sagrado nga aldaw a panaginana. It will separate families. It will separate dahi anak ni Apo Diyos ken dagiti sabsabali. Taapay, kunana ni Apo Jesus nga daytoy nga aldaw, isu iti nagnilinan na. Kunana ni Apo Diyos, ket inted kumet dagiti aldaw ko panaginana, akas may sa atanda. A seal of ownership nga sika ken ti siak ken ti sino man nga agdaydayaw ken ni Apo Diyos. Masapul nga amwen na nga dayawen na ni Apo Diyos. Babaen ti panagayat na. Ket panang probar na, panang panagnek na, kadaydi ayat na ken ni Apo Diyos. Daydi kunana ni Apo Jesus, no ay ayatenda, tungpalin nyo, dagiti bilbilin ko. I would like to see eternity now. Ket ni Apo Diyos kakabsat, ipakita na. Kada tayo, daydi kinapatag, ti aramiden tayo itata ditoy nga agdama. Anya di aramiden tayo? That we have decided to follow Jesus. Ket anya itaramiden tayo, nga tungpalin tayo dagiti bilbilin na, ket salimet-metan tayo. Daydi may kapito nga aldaw, nga isu iti pinili na. Nga tanda, nga pakaamuan, no sino, dagiti pudno, nga anak na. Denggan nyo kakapsat, tinbaga ni Apo Diyos, edi Isaiah, chapter 66, verses 22 and 23. Takas dagiti barbaro alang langit ken ti baro adaga nga aramidet to agtalinaed to iti saklang ko kuna ni Jehova kastanto iti panagtalinaed dagiti putut yu ken naganyo. Ket maaramid to amanipod iti may sa alutuad agingga iti sabali. Ket manipod iti sabali nga aldaw a panaginana aginggana iti sabali. Amin alasag umaydan to agkararag iti sangwanak kuna ni Jehova. Ijay langit nga pagawidan ta kabsat ko. Adda iti inbaga ni aldaw, na inbaga ni Apo Diyos nga aldaw, nga panagtitipon dagiti amin anay salakan tapno agdaydayaw ken agkararag. Aldaw a panaginana. May kapito nga aldaw. Sabado. Anya iti kayat ni Apo Diyos nga ipakamo. No, idi punganay. Pinili nanti aldaw ami kapito. Sabado. No, iti saan nga aglipas nga agnanayon. Pinili ni Apo Diyos. Iti aldaw a panaginana. Nga iso iti may kapito nga aldaw a Sabado. In the time frame of eternity, from beginning until the endless time of eternity iti langit. Amin digiti apan agdaydayaw ken ni Apo Diyos. Napili iti aldaw nga papandang agdayaw. Ti may kapito nga aldaw. Ti aldaw a panaginana ti Sabado. Iti ibagbaga ni Apo Diyos kanyam. Ti ibagbaga ni Apo Diyos kanyam. Irwam tayon, let us make it a habit nga iti aldaw a panaginana.
Ayan mo, ayan ko. Let's follow Jesus' example. Kas iti ugali na simrek ti aldaw panaginan na Diyas sinaguga. Ti makder ket nagbasa. Agbalin ko mga ugalim. Akas ti ugali ni Apo Jesus. Nga salimutan na iti aldaw apanaginan na. Taapay. Adda di ayat ni Apo Diyos kenka. You were saved by grace. We are saved by grace. Ket gapu iti panagyaman tayo kakabsat. Gapu iti panagyaman tayo. Kayat tayo nga tungpalen dagiti bilbilin agraman dagiti may kapat abilin. Oh, I thank God. Tada iti aldaw a pinili na nga agpaay kenkwana nga isu iti pakapilyam, pakailasinam, pakatmarkaam, you had been sealed. Kadayjay nga aldaw na. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor na Diyos. Agyaman kami launay Ama iti ayat ken parabor mo. Agyaman kami ta pinilim ti maysang aldaw. May kapitong aldaw, aldaw panaginana. Aldaw iti Sabado. Tapno isinam dagiti anak mo nga pinilim insalakan mo baban ti parabor. Ket gapu iti ayat ken panagpamati daken ka. Adtoy kami Ama. Kayat mi nga salimutmutan detang aldaw mo. Tulungam iti tunggal maysa o Diyos. Tulungam digiti kakabsat. No addaman iti paglasatan da o Diyos. Pangaasim si kakuma ti adda nga kadwata. Agyaman kami kada itong eleksyon. Itinagan na po mesos dinawat mi digiton. Amen. Ken amen. Have a nice day. Ni Apo Diyos, iti mang bendisyon ken kakabsat. Ay ayaten na ka ni Apo Diyos, ket ay ayaten da kayo. Hingga na numay nga lawas man kakabsat. Hingga na numay nga lawas manan.